I'm very full, but we hungry. A hungry mob is an angry mob. It makes an impact. So it cannot be good way. There's anything I figure out. We may not speak as you do, but anything I figure out is physical good happiness. And I'm seeing that it may take some time, yeah. Thank you. Thank you. Good morning, guys. Good morning. In the Nesta, the black teacher. Hey, ndaphunzira. Ndaphunzira zinthu. Mwapeza? Consistency yomwe ndakhala ndikuyinena kukhala pa social media ndikumapanga content ndikumagamba za Malawi consistently. Anthu ambiri nkumandionera ndikumadziwa zoti munthu uyu amakamba zoona, munthu uyu amakamba zabwino, ndikumangokhala osapanga comment. Ambiri amabwera nkunena kuti thank you Nesta for explaining this, thank you Nesta. Koma ambiri zoena amangokhala osapanga comment. Now, Zana, when I try to teach people about being patriotic and loving my industries of Malawi and kusa kuti tipange embrace Malawi amene akupanga zinthu background malo momangoloza nazala malo momangochula na maina ndidafotokoza zimene zija ambiri mwandipanga twist ena anthu oti ndikudziwani ena oti sindikudziwani nkomwe mwatenga ma video yanga kupanga content. You don't know me, you haven't watched my video in 100 nabanga post my video over 500 jambire. You never watch them. You find video emojis and then you make your content. Akulu pali nkulu wina wake ndikuoneseni. Pali nkulu wina wake ndima musatira bwino, pali nkulu wina wake ndima musowa bwino kumandionesa ineyo. You know me. Umanisowa bwino ineyo. Nde ena mulibe manyazi mukubwera ku inbox kumanena kuti iwe uzingopanga za news. Mbali yako ndi imene yoyo. Usapange za analysis zisimbali yako. Ningokuuza chino kama. Zama analysis simbali yanga mudanthauza kuti zama analysis zake ziti. Before my elections, munkabwera ndikukuuzani so sandale. Munkanena kuti simbali yanga ndikandina zachipani chanu. Munkati ya izizi zimene zo ma followers yako ndazipani zosiyana ndio usamala nkhule choncho ya. You try to gag me, to stop me. Mukuchepa. Ndukuzani black teacher sana bwere pano kusapepesa anthu. Black teacher sana bwere pano kuzanyengerera anthu. Black teacher sana bwere pano kuzakondweresa anthu ena ake kuti azingomva zimene iwo amafuna. Mukamva zimene zosiyana ndi zanuzo mukuti munthu amene ndio atiyani wapala. Apa ndiye wapala apa ndiye wapala. Ndakupangira ma video 500. Consistency ya ma video 500 daily ukuphunzisa iwe nkumanena kuti ndikuphunzira chinthu. Ndiye ukabwera ndi video ina ukanena kuti apa ndiye wapala. Kupala kondapala pambali yanje. Ndiye namukuti yeah, you are condoning corruption, you are condoning kuba. Chifukwa choti ndikukuuzani kuti zomachula anthu mayina ndizolakwika, zomakhalira kuchula anthu mwachula anthu ambirimbiri amene achulidwa pa social media. Ena oti sakudziwa chimene mukuwapanga accuse kuti ndi chani. Mwachitsanzo mwanena za money laundering. I want you to share this. Chifukwa mukumapanga share mukumandipanga chani kuti ndipange reach anthu ambiri. So I want you to share this. Chifukwa ina ija within 2 days ndagena ma followers over 2000 pa new followers pa chani pa Facebook. Pa TikTok lolo ndi share me. Okay? Iso mupake share chimozimozi. Mumanena kuti money laundering ndi chani? Ndakufotokozera ma video ya money laundering namba fotokoza last year. Noseno apamusa nayambeso kulankhula kupanga za money laundering. Ndakufotokozera money laundering. Kukuzani kuti ndikutsuka ndalama ndazifotokoza kambirimbiri. Kutsuka ndalama zimene zili za dede zomwe zapangidwa mu njira ya dede nkuzilowesa mu circulation, that's money laundering. Ndiye mukubweresa yozembesa forex. Kuzembesa forex ndi yani? Tetiye tipusisane kuzembetsa forex ndi yani? Ndalama yakunja yomwe imayenera kudutsira through the banks iniyo mukuyizembetsa mukuyidusisa kuzera njira za nseri. Sichoncho? Ndiye mundisatire ndiye ndikukuuzani kuti Malawi wina aliyese nonse amene muli ku South Africa, nonse amene muli ku China, nonse amene muli ku America, nonse amene muli ku Europe, nonse amene muli ku Saudi Arabia kuchani kukwetu kuchani Malawi wina aliyese amene ali kunja nonsenu mumazembesa forex. Mukana simukana.
Yeah, uzembesa forex koma ndi azeze. Achina chanchani amene money laundering ndi amene wa. Malawi nalesi iweka kunja wapita kumene pompano wayamba kuzembesa nawo forex. Kuzembesa forex ndi yani? Malo motenga $dollars anu aja, marandi anu aja, ma Chinese yuan anu aja, ndikuwayika ku bank. Ndikuwatumisa ku Malawi through the bank. Kuti boma la Malawi lipange collect forex you say through the banks. Mabanga ku Malawi alandire forex you say through the banks. Si mapanga. Nene kuti si timapanga. Timatani. Timamuuza munthu akuyifuna dollar uja tangoyika ndalama zo ku account kwanga Malawi. Ndi munthu uja mayika. Ka 5 million, ka 10 million, ka 2 million, ka 500,000. Kanga jebe kwa mayika umene uja. Ndi ife timatenga $dollars aja ndikumpasa kunoko. Chimene tapanga pamene paja ndi chani? Tatenga $dollars athu aja kuwalowesa mu circulation ya Malawi. Koma osatenga $dollars aja nkuwapitisa Malawi kuti boma la Malawi litengeko ligwiritse ntchito. Kuti mabanki ya Malawi awatenge. Aigwire dollar ija. Mabanki ya Malawi sitimapasa mpando umene kuti aigwire dollar. Ife tikuzembesa $dollars. Ndiye mubwera nonse mune dollar ndapanga ndekha ndiye ndikayipasa yetu. Dollar yo mwapanga nokha, dollar yo ndi yanu, ili mu wallet mwanu 15,000 17,000. Ndifake tikamapita ku Malawi kuja pa airport mumapanga declare kuti wanyamula $dollars angati. Ndi yako unene kuti wanyamula $dollars angati. Sitimate ukamatuluka aso amanene akuseche kuti wanyamula $dollars angati. Ndi zako kumama kumanga kukulanda. Amalawi alandidwapo $dollars mu airport ku Ethiopia. Amalawi alandidwapo $dollars mu airport ku China. Chifukwa choti samadziwa. Adanyamula $dollars ambiri kutenga zonse boma. Money laundering, kuzembesa forex. Mukumvese kuno bwino ndikumeneko. So, wina aliyense amene tonse amene tili kunja tikupanga chimo limene lili. Koma tili pa social media busy kumachula anthu ngati achina zeze, amene wanda money laundering. Anthu ajaso kumanda bodi, guys, ndala kwa chani guys? Ndimapanga yani. Ndiye ndimakuwuzani kuti katiyeni tizikamba za system yathu ku Malawi. Ine ndimakamba za system. Ndimanena kuti boma la Malawi lidakali chicha. Ndapanga ma video amenewa, simapanga share or don't. Koma video ichule dzina la munthu ndimene mmapanga share. Ana njokatu. Nganena kuti tiye ndizikambaza boma la Malawi lipange fix. Tiye ndizikambaza system yathu tipange fix. Ndicho linga choti zonsezi zomapasana ma 10 million. Ena akutaka ndalama kanga nkochepa amwene kuli ya Malawi over 1 million. Ningoti 2 million kunjapo. Wina aliyense pa mwezi pacha. Ndalama imwe amalowesa Malawi in forex tuika $dollars ndizinga. Anthu amanga nyumba ya 100 million. Ndalama yose yomangira nyumba ija ali kunja yose amatumizira pa black market. 100 million munthu mmodzi. Koma mukuti amene izizi zifensa zimono. Zazikulu zimene apanga koko tichimodzimodzi tonse tikubera dziko lathu. Stay blessed. Nesta the black teacher. Ndiye mukamauzana kuti Anesta akuti tizibera kunja tisamabere Malawi. Iye koma ndo organiza mopoira. Ati doctor organiza wamfundolesi. Sinimafuna zonyoza munthu. Ndakupasana chisanzo chimenecho. Water board pipe ya boga. Anthu akutunga pomazi. Inuyo mmauza water board ipange fix pipe yawo. Simatenga zikwapo nkumati ukuba mazi water board. Pomwe water board yo my pipe ndiyo boga. Ndakupasana chisanzo. Sinimafuna tizichulana mayina. I don't want kuti ndipange content by that. Koma mukamapitiliza kumatenga ma video yanga kumana kuti mandidziwa ndeti ziyankhana.